Molweni ndiyanamkela kunika abantu bam ithemba. Inje lento uThixo ukhe wandifikela. Xa endifikela uThixo ufuna ndithethe ngempilo yam kahle kahle. Ndizoyilanda ezantsi kancinci bisukela phi yonke lento. Isukele kutheni? Ngo-2018 uThixo wandivelela. Endivelela nje undifikeleke ngevision. Ndingumuntu obonayo ke, bona amaphupha, ndingumuntu obona izinto through amaphupha. So ndayifumana ke le vision ngo-2018, ifika ke ifuna ndibhale incwadi Sufficient Grace and Mercy of God, and then the second book ibithetha ingu-Journey to a Peaceful Life. Ndizawubuyela kuso eso story ngelinye ixesha, ndisazama nje uninika i-background kancinci. So uThixo xa endifikela le ncwadi yesibini le yokuqala ingu Sufficient Grace ebefuna ke ndithethe ngobomi bam, ndayibhala ke incwadi. Ndizibhale zombini ke ezincwadi. Eyokuqala le ingu-Sufficient ibithetha nje ngobomi bam, ukukhula kwam ke ndisemncinci ndikhule kanjani. Ndithe ke sorry ndiyaphazamiseka kancinci, ndiyaqala ukwenza i-live video. So nizawundixolela, nizawuthi chu nam, but ke funeka ndiyithethe le funeka ndiyithethile. Yeah. So ndithi ke ndayibhala ke le ncwadi, but ndayishiya esithubeni kwenzeka kwaqale kwaphuma uJourney to a Peaceful Life. Ubomi ke bubhizi, ininzi into efuna ukwenziwa, uphela ungafikanga kwizinto oplana ukuzenza. So ndaphela ndishiya kanjalo. Ndithe ndisayishiya kanjalo ke incwadi baqhubeka ubomi akho nto. uThixo ke kungoba xa ethe uyithethile into uyayithetha, akalijiki izwi lakhe. Ubufuna loo nto, ufuna loo nto. Kwanyanzeleka ke ndiphinde ndiqhubeke nobomi. Izigigaba zokuphila ziyandehlela nje left and right, akho nto ibitheni. Into eyenzekileyo ke ngoku ngoJuni, ngoku bendilapho eSouth Africa. Ndiveni ndithi ngoku bendilapho ezifu nonke niseSouth Africa. But anyway, so ndithi ke ngoku bendiseSouth Africa ngoJuni. Sihleli phana bendize eJuni eSouth Africa ngoJuni ndizokwenza igraduation yam, akho nto. So xa ndiyenza ke igraduation le yam, sithe sigqibile apha, bekukhona kumama umfundisi wam endimthanda kakhulu nondithanda kakhulu, umama uThetha. So wayekhona ke umama uThetha, sithe sisahleli usavele safikelwa ngumoya ngendlela esisimanga, yazi sazibona sibhizi sithandaza, sicula, siwelwe nje ngumoya wonke umuntu ke ewayekhona endlini. Aphele ke ngoku kokuwelwa kwam ngulo moya ebuza a little bit of my background, as much as endazi ke iminyaka. Ebuza ke nditsho neligama lam lakaMercy. Kwanyanzeleka ke ndisichube istory sam kancinci nje. Ndamchubela ke esi story sam sorry, xa eliva elibali lam lamothusa kakhulu, ndisezawungena ebalini, so ndisanika nje i-background kwangoku. Lamothusa elibali lam to a point waze wakhala iinyembezi, because undibona ndingulo mntu happy every day, not knowing into yoba ezokuphila zikhe zandikhanda straight. Akunamsebenzi ke. Sathi sisasuka apho ke wanale picture ke ukuthi hayibo, why don't you share i-information or istory sakho ku-YouTube. Ngoba ke impilo yami ibhizi, umsebenzi wami undikhipha bhizi kakhulu, ndenze ezinye izinto ke ecaleni nazo ezibuye zindixakekise kakhulu. Ndaphela ndabe ndithi kuye andikwazi ukuyenza ngaleyo ndlela ngenxa yaleso sizathu, because ndihlala ndibhizi. So kubuye kube kuninzi, but ke sizawude sifike endabeni. So xa ndiqhubeka ke ndinichazela into yoba ke ukukhula kwam kwenzeka ntoni. Oh no, before ndifike ekukhuleni, ngomhla ka-14 of February month kulo nyaka. So andithi ndishiye kanjalo ke istory saloku kubalisa ngobobomi bam.
ndabushiya from kulaa ncwadi bendithetha ngayo kaSufficient Grace. But ndiyayibona iyandilandela le nto, iyandilandela bafuneka ndide ndithethe ndilibalise libali lam. 14th of February bendibhizi nje ndihleli kubawo, ndiye ixesha elininzi ke phaa ebusuku ndispende nobawo, it's either ndiyazifastela, ndiyazifundela iBhayibhile yam or ndiyaziworshiphela. Abantu belele nje ndixakekile ke ndenza ezo zinto. Just nje ukuba nexesha nobawo kubalulekile empilweni yomntu. Ndithe ndisajonge leyo, ndiye ndihlale ke ebusuku mhlawumbi kuze kube 2 or 3 ekuseni. So this day ndithi xa ndithi ndiyazama ulala, ndithi xa ndiqala ulala yeyi akulaleki, kuvele kudlule le vision ekhawulezileyo. Yadlula njengombane. Xa idlula le vision ihamba nelizwi ecaleni elithi nika abantu bam ithemba. Ndothuke because bendingekalali bendihleli. So ndikhawulezise ndiqonde ndizokwazi ulala apha, and ke ngoku akaqali uThixo ukundivelela ethetha nam xa efuna loo nto ayifunayo. Ndiyamazi uyayifuna and kufuneka ndiyenzile, ndiyathanda andithandi. Ndiyakuthanda mos mna ukonwaba, but kuThixo xa esendifuna undilanda nditsho konwabeni apho, funeka ndenze le nto ifunwa nguye. Ndavuka ke phofu andivukanga, bendingekalali, ndibe sendisendela ke umamfundisi lo wam ndithetha ngaye, umama uthetha, ndimchazela into yoba ke nantsi into indehlela, kunevision esandukuthi tshe apha. uThixo ufuna ndinike abantu bakhe ithemba. As much as uba ndothukile, but andothukanga kakhulu because uThixo njengoba nditsho ndiyamazi ukhe wandivelele bengaqali. And ayindayikuba ndiyazi kufanele ndenze ntoni. So kwacaba usendiphusha ke ngoku because uba niyandiva kakuhle ndithi kungu-2018 efune ndibhale laa ncwadi ngobomi bam, ndayishiya kanjalo ngenxa yokuxakeka nangenxa yeengxaki zokuphila. So into eyenzekileyo ke ngoku, ndibe sendivuka nasekuseni, ndiphele ndilala nyhani. Kukhona nomama umfundisi ke endimthanda kakhulu naye, umama uMiselo. Sishere isiduko ke bethuna ngusister wam ecaleni. So ndibe sendimchubela ke naye libali lam ukuthi nje ndiyacela ke bandithandazise because nantsi into indivelela, uThixo ufuna le nto ayifunayo. Akunamsebenzi ke, lihambe ixesha, kube bhizi emsebenzini, andide ndilifumane eli xesha lokwenza le nto kuthiwa mandiyenze. Akunamsebenzi ke. uThixo ke xa efuna le nto ayifunayo uyayifuna and uza kuncungcuthekisa until uzuyenze. Ndanyanzeleka ke namhlanje njengoba nindibona ndilapha ndizothetha ke esi story sam sokuphila kwam. Sibuhlungu, siyahlekisa, kuninzi nje. I-background yam mandiqale ngayo ke. Mna ke ndizalwe ngumama notata abatshatileyo. Umama ke watshata emncinci eno-19 years old. So xa etshata ke umama uphuma kwifemeli nayo etshatileyo. Wayohlala ke emtshatweni wakhe bethuna. Xa efika khona uthi ke kwaba mnandi emtshatweni unyaka wokuqala. Uyayazi mothi xa kutshatwa i-honeymoon phase itsho kuqala, kuba mnandi endlini. Umama uthi ke umamazala wakhe wayengathi ngumntu omthandayo. Kuthe kuphela unyaka umamazala usetshintshile, akasathethi kwa yonke le nto. Ungumntu apha ngoku osenochuku endlini. Akunamsebenzi ke. Umama ke wahlala ke kulo mtshato wakhe unyaka wesibini. Uthi ke zaqala zabheda izinto emtshatweni, andikakabikho mos mna ne. Umtshato wabheda, ebheda nje umtshato. Into yakudala ke wawuthi xa upakisha ubuyela back ekhaya kuthiwe yeyi ikhaya lomfazi lisemzini, kuthiwe buyela khona, iinkomo zalamzi sizityile thina zisekho, so go back. Umama ke wayehlelwa seso ke naye xa kukuba emtshatweni wakhe balekela kowabo bamgxothe back to emzini. Umama ke uthi enye into yayimehlela, kwacaba ngoku apha akanqatyelwa ngabantwana, ye. Apha ekungazalini kwakhe umamazala wakhe wathi kuye, don't worry, ndizawukusa emntwini oza kunceda. Umama ke usuka ekhayeni ekhonzwayo kulo. Ekhaya kwakungakholelwa kwizinto zamayeza or zokuhamba usiwe ebantwini. Loo nto yiyo ke, andizongena kuloo nto. But kumama ke ngoba usemtshatweni, xa usemtshatweni mose, especially umncinci kulaa age wayekuyo and back in the days, izinto noko sezatshintshe ngoku abantu bayakwazi uzilwela.
umama ke wanyanzeleka ahambe nalo mama zala wakhe amse kule ndawo athi umsa kuyo. Xa efika uthi umama xa efika kulo mzi walo tata aziswe kuye, abethi kumama zala wakhe, hayi ndiyakushiya ke apha uze ndiza kulanda ngengomso, uza kunceda lo tata uzawukwazi ufumana abantwana. Mind ke utata wam uhlala eJoburg wayesebenza khona. So abantu bakudala babetshata, abayeni babo bahambe bayosebenza kuloo ndawo basebenza kuyo, babuye ke once a year or whatever the case is. So umama ke ungulowo ke ungenamyeni uhanjiswa ngumama zala wakhe ethi kule ndawo amsa kuyo, bazathi umyeni xa ebuya akwazi uzala abantwana. Uthi umama ke ngokashiywe ngumama zala wakhe uthe sahleli apho lo tata ebusuku xa ambonisa indawo olala, xa ethi uyalala lo tata uthi abuye ebusuku ezomcofa ke. So wayeredi ke lo tata ezamreyipha. So ekufuneni kwakhe ukumreyipha, umama ke ungumntu onamandla. Umama bemkhulu, akasekho umama wamkene wasweleka, ebengumama omkhulu onamandla, nothi nje umkhulu nje ebenamandla, ebengakubulala umama ngezandla indlela ebenepower ngayo. So uthi ke watshintshisana nale ndoda, mind ebemncinci ke ngelo xesha, sorry, batshintshisana waze wayohlula le ndoda. So indoda yathetha inyani ke uba hayi, ngumama zala wakho othe mandilale nawe ukuze ukwazi ukuzala abantwana and also umyeni wakho azakwazi ukukushiya. Yayiva le nto. Umama ke xa exelela umyeni wakhe, uyandiva ndithi akusemnandanga emtshatweni wakhe, already honeymoon phase isiphelile. Xa exelela umyeni wakhe into yayinje, umyeni akakholelwa kale nto. Umama wakhe will never do such. Akunamsebenzi ke, qhubeka umama wahlala emtshatweni wakhe. Wazala ke ubrother wam omdala ethubeni, sebelibele ke ngesi story senzeka pha. Lo tata wayefuna ukumreyipha, bahlala bathini na, oh yeah, so waphela eba naye umntana ke finally, which is my ubrother wam omdala. Right, yahamba iminyaka. Indoda yakhe ke le atshate nayo yaqala yangumntu ohlukumezayo apha endlini. Andizongena kwizitori zabo because andizazi zonke, ndazi loo part ndandiyixelelwe. Umama ke akunamsebenzi, waziphinda ngomnye umntana wakhe wesibini ke ngoku naye unkwenkwe, so bezala amakhwenkwe odwa andikakabikho mna. So okokuqala ubrother wam, izitori zabo zokulwa kwabo yayikuthi umama wazala lo mntana umhlophe endlini, ekubeni umama omhlophe ke phofu, utata ke so ebemnyama. Wazala lo mntana omhlophe endlini. Phofu usuyindoda yakhe ilwela loo nto, into yoba uze nomntana omhlophe endlini ndibe ndimnyama mna. Niyazibona ezaa zinto mos zeza-abuse zabatata xa sebeqalile ukuabhuyusa, okanye even if it was a woman. Xa umntu eabusive nje uyalikhangela uchuku alifumane and adile nawe nje straight. So kwazalwa ke ubrother wam njengoba nditsho olandelayo, wamnyama ke ngoku yena, hayi ke kwavuywa ke endlini. I-abuse isaqhubeka ke phaa kulaa mtshato wabo. Umama xa njengoba ndisitsho uba xa igoduka uyagxothwa kuthiwa buyela emzini, khaya lo mfazi usemzini, siyityile thina imali yakho elobola, ayikho imali, okanye iinkomo ezo azisekho. Umama ke waphela caba kuyabheda mpela ke ngoku, wabuyela back kowabo. So xa utata wakhe wayeseswelekile ke because caba nguye lo wayethanda umthutha back uba makabuyele apha asuka khona. Akasekho ke ngutata kuswelekile. Umama khe ke ngoku wamamkela back uba makabuye endlini. So umama, niyalazi kuthando, abantu baxabana namhlanje, baphinde baxoxe ibali labo, bavane, baphinde babuyelane, ubomi buqhubeke. Kwazozalwa ke ngoku lo mntana undim. Lo undim umntana ke xa ezalwayo, ndizelwe ke ngoku mna ngendlela efani. Kuthiwa ke babeyawaxabena, so umama wabuyela back kowabo. So xa indizala undizala ephaa kowabo ke ngoku. Ndingumntana ke ngoku mna ozelwe ngendlela efani. Xa ndithi ngendlela efani ke, umama abantwana bakhe bazalelwa bonke ezibhedlele. Lo undim ke wazalelwa endlini. Xa ndizalelwa endlini ke kuthiwa ndazaliswa kahle ngumakhulu, including omnye umakhulu wasekuhlaleni. So ndayiloo ntombi ke izelelwe endlini, akho nto. Umamam ke zange ndirejiste ke kwa-Home Affairs
Ndikhula ke ngoku mna ndiyiloo ntombi ingena birth certificate. Umama ke njengoba caba wayeyifuna kumntwana wentombazana emsokola engamfumani umntana, wandithiya ke igama lakhe endingalithandi, ndalidilitha kwaphela nonixelela anyway. Sizawubuya size kumisi. So ndithi ke wandithiya ke igama lakhe evuya ke kuThixo wakhe uba siva ke lesicelo sam, finally nam ndinomntana oyintombazana. Lihambile ke ixesha kuyo yonke loo nto iyakhona yabo yokuzalwa kwam, ndakhuliswa. Umama waphinda wabuyela emtshatweni wakhe. Xa ephinde ebuyela emtshatweni wakhe umama, into eyenzekileyo apha kwaphinda kwabheda emtshatweni. Waphinda into endilibeleyo ukunichazela yona, ngoku utata asebenza eJoburg, ebethumela ke imali. Kuthiwa ke imali yayingathunyelwa kumama, yena nkosikazi yayiya straight kumamazala. Xa ifika imali kumamazala ndiyacinga into yoba mhlawumbi masenze umzekelo, mhlawumbi yayi-500 le. Kuloo 500 umama uzawunikwa only 10 rand, so kufuneka abone uba uzawuzenza njani ngaloo 10 rand. Ze nikhumbule ke utata usuka kwifemeli erayithi, bafundile barayithi bonke. Umama naye usuka kwifemeli yakhe naye erayithi ngendlela yabo. So but akazokwazi uyocela izinto kowabo xa kushota something apha emzini wakhe. So kuzawufuneka enze iplan ngala 10 rand uba ekwenza njani, uzazibonela. Ndinichazela ke mna ke ngokuhlukumeza kwabantu oomamazala, masithethe ngoomamazala abahlukumeza abathini omakoti babo, and then abayeni babo bangakholelwa uba umfazi uyahlukunyezwa apha endlini. Masidluleni apho. So umama ke xa ndina-5 years old waqonda uba hayi akasakwazi uyinyamezela leyo yalo mtshato because awuyindawo, kuyaqhubeka nje kuyabheda. Ndiyakhumbula ke ngelo langa ndisalibona nalapha engqondweni yam, njengoba nditsho ndithi I was only 5 years old xa ewuncama umtshato wakhe. Ndisenepicture kamama wayethwele ikome yelo bethunana encama umtshato wakhe, emqolo ubeleke ubrother wam. So kwaphinda kwazalwa omnye umntana ke after kuzelwe mna, ngubrother kumfana naye, njengoba ndithi ndizelwe nabafana, so ndaba yintombi ndedwa ke phaa ngelaa xesha. Ubeleke lo mntana omncinci ke uze emva kwam, undibambe ngesandla mna apha ecaleni. So laa mbono usahleli entlokweni yam nanamhlanje at the age of 5 years. So ndiyafuna ukuyicacisa loo part ukuthi I was only 5 years old. Xa singabazali sikhulisa abantwana ke siba nayo laa nto yokucinga fana uba no bancinci abazinto uba kwenzeka ntoni, not realizing into yoba kukhona abantwana abadalwe babright, bayarejista yonke nje into entlokweni, even bebancinci nangaphantsi kwam loo 5 years old lowo. Xa sithetha ngokurejista izinto engqondweni, umntwana uyakwazi urejista esesesiswini izinto ezenzeka around yena kule abuse ke yenzeka kule mitshato emijolweni leyo. Ndifuna nje udlula nje kuloo ndawo. Masidluleni ke apho. Umakhulu ke nyhani wasamkela ke emzini wakhe, akho nto, wasinika uthando ke bethuna. Kwakuhle kwamakhulu, akwabikho nto, sakhula nje nyhani ke safana nabanye abantwana. Now indoda ke le ingutatam, umama wayetshate nayo, ayisathumeli ke ngoku nerandi nje emihlukene nje ke nomfazi wayo. Andithi ndithe kuni umama wakhe yayinguye owayesamkela imali, besatshatile, umtshato userayithi. So umakhulu nguye ngoku ekufuneka athi take care of abantwana bakhe. Ndiyafuna ke ungayishiyi le ndawo yoba niyabazi mos abantu bakudala babengafundanga, especially abantu abangoomama ixesha elininzi babefowukhasa emitshatweni yabo, bakhulisa abantwana ibe iphelele apho. So umama ke was one of those women ohlelele ukutshata emncinci, wahlalela ukukhulisa abantwana. So ithe isaqhubeka le nto yakhe. Now ngoku umtshato uyakeqa, uyaphela, uphelile okanye loo nto yiyo. Akazazi ke ngokuba uzawubareyisa kanjani abantwana bakhe aba basithi ke. But again nje nditsho my grandmother was there, and umakhulu ke kwakungekho nto eshotayo nje nditsho ekhaya, wayekwazi usinakekela nje sonke. But then again ndiyacinga ke umama wayefuna ukuncedisa ke umamakhe angaxakekiswa ngabantwana abayi-4 bonke, because kaloku ubuye emtshatweni ephethe abantwana abayi-4. Ahambe kumama yokhangela umsebenzi. Awukhangela umama umsebenzi, akawufumani ke ngoku umama umsebenzi. Andithi akafundanga mos uwomani,
Uthe xa ekhangela lo msebenzi angawufumani waphela eqonda hayi, she came up with i-business idea ethi uzozithengisela okungcono. So wazivulela ke i-stand sakhe, wazithengisela ke i-Oma Fruits. Wakwazi nyani ukuncedisa umama ke basikhulisa nje, yazi basikhulisa. So umama ke ndithe ndinika i-background masukuthi nindi-understand uba ndisuka phi xa bekutheni. Ndiseza nichubela iindaba but zezinye zazo ezi, so ndininika i-background yam okwangoku. Umama ke usuka kwifamily abazi-sisters bayi-4 bonke babetshatile, bonke banabantwana ngayi-4. So okhazini bam ke bebedla ngofika ke phaa kwamakhulu bezovisitha konto, sihlale kube mnandi. Ndithe mos mna ndikhule nee-boys, so ingqondo yam ke ecaleni inobukhwenkwe obuthile. Nimkhumbula umntana okhule nee-boys, uba Stouti. So ndingumntana apha okhule eStouti, ndingumntana apha okhule ethe qwa efuna ukuyazi yonke into eyenzekayo around me. Bendiphaphile ke ngaleyo ndlela. Lihamba ixesha njengoba ndikhula nee-boys, umama ke njengoba efumana lo msebenzi wakhe azawenza ngoku, ndifunda ecaleni, siyafunda sonke apha. Xa sibuye esikolweni mna ke ndine-responsibility engubrother wam omncinci. Hayibo, andinamntana but ke ngoku kwanyanzeleka umntana lo, because kaloku uhlala nomakhulu apha emini xa kubuya mna esikolweni. Ngoku ndizibona ndinememe yomntana omncinci ekufuneke ehoywe ndim. Mna ndangakwazi uyodlala nabanye abantwana. Ndingumntana apha okufuneka ahoye my younger brother. So yaqala phana ke i-responsibility at the age of, xa ndikhumbula kakuhle, I was only 10 years old. 10, yeah, I was somewhere there. So liyaqhubeka, sorry guys, liyaqhubeka ke ibali. Njengoba nditsho mna bendingavunyelwa uba ndiyodlala nabanye abantwana. Umakhulu wam was very strict ke ecaleni, enga-understand ngoba uyodlala udlala ntoni, nalikhaya nabo brother bakho, hlala la endlini, phelela kanjalo ke. So khona unye ukhazini wam ke naye wabuya wahlala phaa kwamakhulu. Sakhula ke sangabantwana abahlala apha, sikhula sibustothanyana ke ngoku. Ufumanisa into yoba ndithe mos mna ndinabo nobukhwenkwe kwalapha kum. Ukhazini wam ke lo mdala wayesithanda istrato, so sobabini ke ngoku sithanda istrato. Mna ke ndisithanda ndimncinci ndinjalo. I think ke ngoku I was somewhere ku-12 years old. So ndithe kana about 11 years, 11. Umama ke ngoku nje waphinda wazala omnye umntana. Ndaqonda hayi ke yabona ke lo mama uyanibulala ngoku. Uzala omnye umntana ngaboni sana, umzalela bani? Ngoba kaloku ngoku xa uhlulwa mos ngulo umntana uzemva kwam, uyimeme yam kwalowa umntana nawo. Ngoku kuba khona enye irresponsibility yomnye umntana amzalayo naye ecaleni. So umama umzale omnye umntana, usister wam ke ngowazala intombi ke this time, wokugqibela ke ngoku. So saba bayi-5. So umzala lo mntana, besine-10 years igap between mna nalo sister wam. So yayindidika nje yonke le setup because lo mntana ndimbona uziselwe mna mos kwakhona, and nyhani waziselwa mna umntana. Ndikhula ke ngoku ndidikwa kwanto edibene nomntana, ndikhula ndidikwa kwanto edibene nomtshato, wena relationships. Ndikhule nje ndine-attitude towards ezo zinto because niyayiva mos le background ndigqibo nichazela yona. Sidlule ke apho, akunamsebenzi. So bendingumntana ke osmart esikolweni ke. Ze nikhumbule ke uba ngelaa xesha ndihlala emakhaya, ndifunda emakhaya. Emakhaya ke shem babengonqeni ootitsha ukusifundisa i-English ngesiXhosa. Nindiva kakuhle, i-English ifundiswe ngesiXhosa. Siyafunda wena i-English le, umsebenzi wethu siyanqaya qha, asisithethi esisiNgesi. Akunamsebenzi ke. So njengoba nditsho ndithi ndadikwa zezi responsibilities zingaka, ndikwazi nodlala nabanye abantwana. Xa ndiqala ukuyodlala ndiyakhwazwa, ndibizelwa abantwana bakamama. Akunamsebenzi, ndaphela ndaqhubeka uba Stouti ke, ndaye ndidikwa wese. Apho kobo bustouti bam ke kwacaba nasesikolweni ngoku andisenzi kakuhle. Kwaphela kuthiwa hayi ntombazana, uyahlula ngoku, kawukhupakishe uhambe uyokhangela umsebenzi because awumameli. Ndinguloko ngoku mna upakishiswayo ekhaya at the age of 13, kuthiwa kawukho uhambe uyokhangela umsebenzi.
u-13-year-old bethunana ukhangela kanjani umsebenzi, but I fully understand xa sendimdala kangaka inoba nabo babedikiwe because ndandingamameli, ndandifuna ukwenza ukuthanda kwam. Because ndikhule ndinale idea engqondweni yam ukuthi no man, I deserve more than le nto ndinikwa kulo mzi. Ndikhule ndingumntana onengqondo endala already, or one-picture okanye one-ideas already ngobomi. Nje nditsho mna into zomjolo, umtshato zazingekho engqondweni zam. All I wanted was to have impilo right. Xa ndithi impilo right, ndandine-picture yam mna ndifundile, ndiziphangelela, nemali zam, ndinendlu zam ezinkulu, neemoto zam, ndiyazithanda iimoto ezinkulu. So ndandine-picture ke impilo yam injalo, hayi le nto yoba ndigada abantwana kulo mzi. Masidluleni ke apho. So nje ma kuthiwa ke ndiyayekiswa esikolweni mandihambe ndiyophangela, izawuthini le setup ndinayo? Andifuna ukulibala le part uba ngelaa xesha ndidlala nabanye abantwana bekuba khona nje something mane ndifilishe into yoba andibhilongi apha. Bendihlala ndinale nto yongabhilongi, yaqonda uba ndithi andibhilongi, andiziva ndibhilonga kulo mzi, which is ekhaya. Bekuhlala kungathi kukhona le nto ishotayo endingayaziyo uba ndizathi yintoni. It's like bayandilimitha ezi ideas ndinazo engqondweni. Same as xa ndidlala nabanye abantwana, I would feel into yoba no man, I need something, but andikwazi uyicacisa le nto yoba ndizayichaza kanjani. So ndikhule ndi-odd ke ndinjalo, not knowing into yoba uThixo kukhona apha ndisakhona. Bekusemnyama kuthe be at that time. So ndizawubuyela kuyo le yokuthiwa mandiyophangela at the age of 13. Ndiyafuna ukuyibeka le ndaba yokuthi ekhaya ke bekukhonzwa. Umakhulu wayengumZiyoni, no sorry, umakhulu wayekhonza eRoma, umama ekhonza eZiyoni. So ndikhulele enkonzweni. Kwenye Sunday befuneka siye eRoma, kwenye Sunday sihambe sibheke eZiyoni. So kuba khona ke ezaa nkonzo zaziba khona ke eZiyoni ngobusuku. Kuthiwe kuba andiyazi yayibizwa yintoni, but ke xa kula malanga sithi whole night prayer. Andiyazi noba yayibizwa kanjalo neZiyoni back in the days, but ke anyway, ndandithanda ubetha ke igubu apha enkonzweni. Xa ndibethele igubu ndifumanisa into yoba no man, xa ndibetha igubu ndigqibela abantu bejikeleza, ndigqibele ndibethe igubu ndingayazi uba kwenzeke ntoni. Ndizibone ndikwelinye ilizwe while ndibethele igubu. Ndizibone ndikwenye indawo endingakwazi uyicacisela abantu, andikwazi ukunicacisela even ngoku njengoba ndiyithetha le nto, but ke andizongena deep kuyo. But into endizama ukuyichaza ukuthi ikhona into uThixo wayeyenza already at that time, but ngoba ndandingumntana ndingazi-understand ezi zinto and ndingakwazi ukuchazela mntu uba while ndibethela kuba kuye kwenzeke ntoni. Masidluleni ke, ndibuyele ekufikeni kwam ke ngoku eCape Town. Ndithuthiwe mos, kwathiwa hamba apha uyahlupha. Ndafika ke eCape Town ndayohlaliswa no-anti wam. Xa ndihlala no-anti wam, hayi wandamkela, kwamnandi, okhazini bam sahlala sonke. Isikolo ke ngumna ndisiyekile mos, ndikhutshiwe esikolweni because kuthiwa ndiyahlupha. Akho mntu uzandifundisa, ndiyadika. Ze ndikhumbule uba ndithi andiyekiswanga ngoba kungekho mali, ndiyekiswe kuba ndandihlupha. Bengandi-understand ukuhlupha kwam uba kusukela entwenini, but ke again ndiyakholelwa into yoba uThixo wayefuna ndide ndifike kule ndawo wayendifuna kuyo. Ingabi namsebenzi ke, ndiyiloo ntombi ke ngokuthiwa mandihambe ndiyokhangela umsebenzi. Bethunana, u-13-year-old awukhangele ke umsebenzi. Ndandisendithena 14 ke at that time. Ndiyokhangela umsebenzi. Umsebenzi ke phofu endizawufumana, omnye ukhazini wam wayesebenza phaa kwezaa zitendi zabantu basemantla. Ndiyosebenza ke phana. Xa ndifika ndiqashwe kwesi stand. Ugeli ke ze ndikhumbule isiNgesi dololo asipopi emlonyeni wakhe. Ndithi ndisasebenza apho, adikwe finishi ubhosi athi nje indaba yakho ayikho, uzandibalekisela ngee-customers. And ke mind ii-customers ezazithenga ezaa zinto zazithengiswa ngulaa tata phaa, zezaa nto zodecorata zenziwe ngewood. So wayethi ke ba uzandimkisela ngee-customers zam because you cannot speak English, so please ibethe, andikudingi apha. Nako ke ngoku ndinyanzeleka uba so xa ithi mandiyibethe ke, athi no, uzawumane uhambe uyosebenzela endlini. Xa kuthiwa ndizawusebenzela endlini ke apha, abize omnye uba makazondilanda andisendlini ndiyoklina okungcono. Nako ke ndithathwa ke bethunana ndiyofika ke eWoodstock, eCape Town phaa.
ndifike ke ndiboniswe ke baye uzawuklina apha ekhitshini nantoni qonda into zingenamsebenzi ndimntana kamakhulu mos mna ndikhula umsebenzi ndiwazi irrespective ke okungamameli kwam bendingumntana owaziyo umsebenzi ndisebenze ndithe ndisasebenza kweli khitshi yeyi le ndoda ke ngoku yasemantla ndibone ngayo indoda yasemantla sana isiza izilungisile imiphambili yayo niyandiva mos uba ndithini ilungise imiphambili yayo uba izawundireyipha ke ngoku bethunana impilo bethuna hayi ke ndaskrima ke apho mayindi ukufunwa kokureyithwa komntu ongazukwazi nokuthetha nale language ithethwa apha ndizabe ndiyithetha ngesintu yonke le nto ndiyithethayo but ke of course ukuskrima ke kwandincedisa because abantu abase-next door bakhawuleza bafika babe sebebuza ke hayi kwenzeka ntoni le ndoda ke nantso ke ixoka because lo mnyosisi ke wayesichaza isitori uba kwenzeka ntoni apha uba uthini lo bhuti wabephika yonke le nto waxoka athi uba mna ebethi ke mandenze umsebenzi utheni mna ndingulo uye wangafuna so xa endishawuta ndalila yeyi abantu bayakwazi uxoka emhlabeni kaThixo axoka umntu kaThixo and kufanele le nto kuthiwa uyenzile akunamsebenzi ke kube sekuthiwa ke ukhazini wam akakhawuleza afike azondilanda afike kukhazini wam andilande nyhani sibe siyahamba ke ndibe umsebenzi ke uphelile ke ngolo hlobo xa ndifika ke kwa-anti u-anti wam ke beyithanda ke imali kakhulu uyafana ke nomama naye beyithanda imali nam ndiyayithanda imali but ke ngoku mna ndiyithanda nje imali ndiyayisebenzela bona ke bebeyithanda imali ke sometimes bengayisebenzeli befuna izawusetyenzwa ngomnye umntu ndizazithetha ke ezi zinto ngale ndlela ziyiyo nizandixolela mna ndingumntu othanda uthetha phandle abanye benu amsho bazawubamba amazinyo lakhe benyanzelekile ayithethe ke le so nizawuxola ke ndithetha phandle mna so ndayibuka le nto izawuthini konje le nto yam kwabe kuthiwa awuzothi izawuthini le nto yakho ngomso uyaphinda uyaphakama uyokhangela omnye umsebenzi ndiqonde bendingayazi into yoba into ongamameli izawundenza ndiphelele apha ndizibone ngoku sendihamba ndivuka ndiyokhangela umsebenzi ndingathandi noba ndiyathanda ndithi ke ngoku umntu una-14 ne ndiphinde ndiyokhangela phaa kanye kwezaa zitendi zasabantu basemantla ndiwufumane umsebenzi kwakhona so ndaba nentlantla ke kulo umntu wandiqasha apha shem wayengumntu onobuntu endithanda kakhulu kwenzeka nje umntu wandithanda ecaleni endithanda nje umsebenzi wona ke ndandiwazi ndingumntu onentlantla ke yemali andifunda uyishiya le phati yoba ndingumntu onentlantla yemali so kwesi stendi sakhe nje bendinika itshance nje ke yayingena nje imali left and right esenza imali eninzi azandiphenye extra ke shem ngeweekend so ndandipeya ke weekly ndasebenza saye spop isingesi guys saye spop kancinci ndithe ndisajonge leyo so wabe uyaphela unyaka ndisebenza so uThixo kundidale ndanjena ndiyathanda ukunikela isentliziyweni yami into unikela so whatever nayo mna ndifuna ukuyishare so imali ke bendiyenza phana bendiyithumela ekhaya enye yayo ndiyinikeze u-antilo wami idliwe ke imali yam ngabasisi babini andifuni nje ukunganixeleli ndisenguDomi Mose mna ndingakazi understand into zemali ngelaa xesha imali mna ndiyayifumana ndiyayinikeza ngayo iyadlula imali ndithe ndisajonge leyo ndasebenza xa uye kupheleni unyaka noma ndiyaziva again ikhona le nto ishotayo ndithe mos ndithe kuni ndikhule ndingumntana ode ndihleli nje I want more in life ngoba bendinayo le feeling ithi I deserve more yazi I deserve more kwezi pictures ndinazo enhlokweni yami mna I want this I want that and I felt ukuthi no if ndiyaqhubeka ndisebenza kwesi stand andizoba nayo noba ibenye izinto ndizichazayo apha so mna ke ndazenzela i-decision ethi no andizoyiphila ke kwayona le impilo yokuqhubeka ndisebenze apha I'm going back to school so ndilichaze ke ibali lam apha efamilini ukuthi I wanna go back to school ithi family ke uzawuya esikolweni kungoba ngubani ozawubhatalela ezo fees sorry uzawubhatalela ngubani ii-fees ntombi because akho mntu unamali so all of a sudden akwabikho kwamntu onamali andithi ndim lo bebanika imali unyaka wonke kwathiwa ke ubuzawuya esikolweni uzawuboma mawuthini kwanzima emhlabeni kaThixo
xa ifamily ivele ikunikela ithiwa yintoni, ukunikela umva ngolu hlobo. Before ndifike kuloo ndawo yokunikelwa umva, ndithe ke when I was 14 years old, lo cousin bendihlala naye ke apha kwa-aunty besivana kakhulu. So wayekhonza ke ukhazini wam eSenisiwe, eyithanda kakhulu inkonzo, emthanda uThixo. As much as uba nam ke ndithi ndikhulele enkonzweni, but ke kwezi nkonzo ndizichazayo. Sorry guys. So ndithi mna ndavizitha enkonzweni kakhazini wam. Xa ndivizithayo enkonzweni kakhazini wam, ndakholwa yile nkonzo yosindiso. Yazi ndamva umoya oyingcwele, ndamva uThixo, ndamamkela the very same day. So ngela xesha bendisasenza ndisayosebenza, ndiyintombi ke equqa enkonzweni ecaleni nje, ndizimisele, ndingusiso ozimiselayo ke. Xa ndithe ndayenza into ndiyazilahlela kuyo. Kweli bandla ke amabandla akudala entsindiso awafani nalawa namhlanje kwenziwa noba kanjani. Thina sikhule ke ngoku singayinxibi kwa ibhrukhwe, singanxibi kwa amacici, no makeup. So njengoba nindibona ke i-makeup sendimdala kangaka, indithatha unyaka wonke uba mandiyifake because andiyiqhelanga. So iba ngathi ndingomnye umntu okanye ndilahlekile nje. But ke sendaze ndayiqhela impilo yebhrukhwe. Yona ke sendiyayinxiba nje left and right akho nto. Ndakhonza kweli bandla kwamnandi, ndamva uThixo, waphila uThixo, wenza, yazi nje umoya wam wagcwala kweli bandla, akunamsebenzi. To a point uba ndandingusisi ke omncinci okwazi ndikwazi nokushumayela, ndithethe ngoThixo nditsho nasezitreyinini. Baqhubeka ubomi ke kwamnandi ke kwamnjalo. So nje ndithi ke ndathatha le decision ndibuyela esikolweni. Ndingumntu okholwayo ke mna ke, ndiyakholwa kakhulu kuThixo, ndiyakholwa kakhulu kwizinto ezingabonwayo. Xa kuthethwa ngumntu onefaith kuthethwa ngam. So xa ndinikwa lo mva esandla kuthiwa ndizobona uba mawufunde kanjani, akho mntu uzokubhatalela apha. Ndakholwa uthi nje uThixo uzawundinceda kuyo yonke le nto. Ndinabo ke ubusentanyana kule mali bendiyisebenza apha. Ndazisa esikolweni bethunana, ndasifumana isikolo, ndafunda. Kwamuncu efemelini, umamam akandithethisi. Umamam waqumba, yaphela i-relationship between us ngomzuzu. Uanti wam ngapha naye wanditshintshela, kubi mani kule ndlu, akusekho nto imnandi, but akunamsebenzi ke. Ndabe ndizixeba, kukho le nto indiphushayo ithi uzoyenza le nto yokufunda, uzawuyenza and uzawufunda. Ndaqhuba ndafunda. Guys, yaphela imali, ndisazimisele ke ndisafunda ke ndinjalo. Kwenzeke ke ndingabi nayo le yobheka esikolweni imali. Izawuthini iplan konje? Ndimncinci ndinjalo, ndino-15, 16 somewhere pha. Ke ngoku kwaba khona into ethi, okay, i-way out up funeka uhambe uyosebenza ngee-weekends. So bendingulo mntana umncinci ke mna, abanye abantwana bayazi-enjoya, andinakwazi uzi-enjoya, nafuneka ndihambe ndiyosebenza ngeweekend. But ke bekungekho nto intsha, because nje nditsho mna kwa ukukhula kwam, for some reason nje bendingumntana one-responsibilities ezabantu abadala, nengqondo yam nje ibiyeyomntu omdala for some reason nje. Baqhubeka ke ubomi, akho nto. Ndafunda ecaleni ke mos ngoku sasikhula sisenisiwe, sasingavumelekile mos nokuba nawo nama-boyfriend thina, yayingeyinto engekho leyo. So ndadibana ke nalo mnye umfana wangathi ke ngumntu ofuna apha umtshato. So umfana buye umhoye ke ngumfana uzawuthetha ngomtshato okanye umfana wasenkonzweni. As much as uba andifune kwale nto yalo mtshato, zange ndithe mos ndikhule ndingenakwa-picture yamtshato entlokweni yam. Ndizawubuyela kuseso story ngelinye ixesha. Kwacapha ke ngoku ndingulo sisi uphangelayo ngeweekend, ngapha ndiyalantuza, ndiyafunda. Ekufundeni kwam ndathini na, ndifuna uyishiya le part. Kwakuba khona amaxesha ke guys ndingabi nayo imali leyo uya esikolweni. Ndilile iinyembezi ziphele zithi nya, but intliziyo yam ithi uzofunda and uzogqiba noba wenze njani na. Mayindi ke ngoku usisi undim ungulosinisiweyo, ngapha ecaleni ayikuba ndiyazi into erongo, ndiyayazi. But ke ngoku uyathandaza ngapha kuThixo, makakuvulela iingcango, athule athi cwaka uThixo xa efuna uthula. Uthandaze futhi uphinde uyeke, athule athi cwaka uThixo.
cause xa ethanda akazokuphendula ngexesha ufuna ngalo, uzawuphendula ngexesha afuna ngalo. Ndiyafuna ukuyicacisa loo ndawo because abantu bayathanda ukuyenza imisteyikhi yokucinga fanuba xa ukholwa or usinisiwe uThixo uvela kunike yonke into. No, uyathula kuthi sonke guys uThixo, but xa eseyephendula uphendula kubonakala. So inhlungu yonthi uzazi uba usinisiwe awufuni ukwenza into ezirongo, but imeko ophantsi kwayo ithi yenza into erongo. So ndingulo ke ngoku mna ndandikhwela itrain ke at the time, ndithe niyikhumbule le ndawo uba ndithe kuni ndikhule nobukhwenkwe mos mna, and xa ndifuna le nto ndiyifunayo funeka ndiyifumene noba kwenziwe njani na, qha funeka ndibe nayo le nto ndiyifunayo. Kwaba khona le idea koku ithi entlokweni yam into zawuyenza phaya estation kukhona mos aba bantu balahla eza weekly tickets zabo neza monthly tickets zabo. So umntu ondim ndandichola la matiketi. Guys, impilo iyakwazi ukumshubusha umntu. Nina ndiva uba ndithi ndiyathandaza kuThixo wam, Thixo uthulithe cwaka akandiphenduli, ngapha ndinamali noba ndiya ngapha funeka ndisebenze, ngapha funeka ndibhatale fees, kuninzi nje for umntana omncinci ondim ngelaa xesha. Chola la matikiti ke guys, ndithathe uba mhlawumbi idate ithi mhla ka-30 ndizotshintsha la date, ndihlanganise itikiti liphume ndikwazi ungena ezigatyini ndidlule ndibheke esikolweni because into yam indimele, ithi uzawuya esikolweni. Cabanga ngelinye ilanga ke hayi ndithe ndisazimisela ke ndinjalo igatyi ke socaba zalibona eli tikiti uba likokotelwe eli tikiti elayikho le. Loo ntombi ke icacanyiswayo uba wenza njani, kutheni ungena ngematikiti erongo estation. Zandikwazi nozinceda guys. I cried because andifune ukuyenza le nto yala matikiti aphambeneyo, but i-situation ithi ulapha ngoku and ndingulo ufuna ufunda, andifuna enye into, ndifuna ufunda qha. Shem ubhuti wabantu wanosizi tyhini wandiyeka wathi hayi ungaphinde uyenze le nto, hamba goduka. Ndagoduka ke ndafika ndilila ke ndinjalo endlini. Akho mntu uzawundihoya ke sana because akufunwa kwale nto yale mfundo mos ndibhizi yiyo apha kule ndlu. Akunamsebenzi. Ladlula ixesha fast forward ke ndade ndabe ndiyagqiba ufunda. Ndifike mna ukuzogqiba umatric sendingasafuni nix, ndidikwe finish sisikolo, but ke ikhona le ndithi uzawufunda uzawugqiba. Yabona phaa kwaSimba Chips ndandisebenza phaa mna ePhinga ebusuku, abanye abantwana balele nge-weekend okanye even like during the week. Ndandihamba mna ndiyosebenza kwaSimba. Uyabona namhlanje nje ma sendimdala kangaka, so xa ndibona iphakethi yakwaSimba Chips, ndibona i-chips etshile phaa, ndibe nento ethi ukhona umntu ongawenzanga umsebenzi wakhe, because kaloku phana kwaSimba Chips sasileqa amazambane guys. Abantu balele ebusuku, uyaleqa wena amazambane. Ufuneka ukhathe ezaa ndawo zimnyama kwenzela ii-chips zingaphumi zinezaa ndawo zitshileyo. That is why ufumanisa into yoba ii-chips zakwaSimba kuyoba khona ezaa zinto zimnyama, ukhona lo ungawenzanga umsebenzi wakhe. So ndiyazazi zonke ezo zinto sendisuka phaa. Guyzini kubuye kungabikho lena yoba mawuthenge ilunch. I remember sorry, andiyazi kwenzeke ntoni apha. So kwaSimba ke sasivumelekile ukutya ii-chips zakhona, zonke iintlobo zakhona, utye nje kangangokufuna. Ngapha ikofi yatsho, mna ndiyayizonda ke ikofi, andiyithandi but ke wawunyanzeleka uba mawuyitye ikofi mntakabawo because ulambile. Uzawuthi uthini, awunalunch, ii-chips uzitye bethuna kube shushu lwimi. Andithi izityiwa ngapha, ziikofu ngapha, uyatsha and uyaleqa no-15 minutes kuphela. So ndidlule kuko konke, ndizama ukuza nje kuloo ndawo ukuthi ubunzima ndibuvile shem, ndisemncinci ndinjalo. Ekukhuleni nje mandimdala kangaka ndifumanisa into yoba uThixo bengasoze bendingasoze nde ndifike kwindawo endikuyo namhlanje if it wasn't for izilingo endidlule kuzo. But ke xa ndifumanisa sendimdala kangaka ukuthi umntu othiwane ocongiweyo nguThixo okanye okhethiweyo nguThixo uyangena ezintweni, uThixo abe ngathi akekho kanti ukhona. Ngoba xa umdala funeka usumdala ngoku kukhona abantu abadila nezinto besiza kuwe, you must know what to say kwaba bantu. Ndinepicture ke nyhani, if I was one of those people abakhule nje i-life is soft nje, bendizawuchazela ntoni bani, masidlule ke apho. So ndithe kusenjalo
ndizoba na-17 because i-matric ndayigqiba ndino-17. Ubuhle bukaThixo ke kuyo yonke le nto ndinibalisela yona ndifuna ukunivezela ubuhle bukaThixo. uThixo ke into andenzele yona ke kulo nyaka ka-17 enye not friend, hey bethuna nizawundixolela ingqondo ixakekile umntu omdala ngoku. Ngoku ndandina-17 ndigqibezela umatric ngapha, kukhona omnye ufriend wam phaa esikolweni wayeze nefomu yakwaWoolworths for ukuba afilishe, so wasinika ke nyani senza ikopi sonke. Sasubmitha ke ii-forms zethu, saya ke kwii-interviews kwaWoolworths. Ndaqashwa guys, uThixo emhle. Intlungu ke ngoku lwebeze nefomu okanye any of my friends abazange baqashwe, kwaqashwa mna ndedwa. Ekuqashweni kwam ndabe ndiyasebenza kwaWoolworths, tyhini zajika izinto. Tyhini umntu wapeya, ndaba ikheshiya ke guys kwaWoolworths. Ikheshiya engayazi noba izawuqala ndawoni ethilini, but ke uThixo akaxakwa, ndafundiswa uba ndizawuqala phi. Ndasebenza eWoolworths, ndasebenza kuzo zonke nje futhi i-department. Andizongena ku-detail uba kodwa kwathini, but ndasebenza. Kodwa ke isiphelo nesigqibo ndamsebenzela uWoolworths for 7 years. Ndim ke uWoolworths sendiyi-supervisor ke. So ndizama ubonisa into yoba uThixo uyakwazi utshintsha imeko ebukeka ingeyonto, ayitshintshe ide ibe yile nto afuna ibe yiyo. But ke xa usekula period yobelungisa le nto ayilungisayo, akukho mnandi guys. Ungazude ube sure uthi akukho nalo Thixo kanti khange angabikho khona. Masidluleni ke apho. Siqhubeke ke isitori. So ndithe mos mna ngela xa ndiyayilibala le ndawo yokuthi iifemeli zethu guys ngendlela eziyithanda ngayo imali zixolela uthengisa ngabantwana bazo, because xa ndiyibuka laa nto yayisenzeka phaa kwakuthengiswa ngam mos apha. Ndithe mna lo anti wam ke wayeyithanda imali, so ndizawurivesa kancinci. Ngela xesha efuna le mali dikwena le nto yokufunda kwam, kwaba khona lo bhuti umdala apha wayethanda ukuquqa phaa efemelini. Ubone uanti wam waphela esithi, why ulibele sisikolo, nangu umntu ebengakutshata apha. That time ananto indidibanisa nomitshato. Uwesi ke ngoku lona ngutata omdala. If ndizama ukunichazela ngeefemeli zethu xa sezithanda imali zixolela ukuthengisa ngawe. But ke again luckily ubhuti wakhona wayengekho kule idea uanti wam wayenayo, caba wayefuna uba wayethi laa tata ndifuna ukumtshata lo mntana azisilobola, wayengavuma aphise ngam xa ndiyicingisisa le nto iyayisenzeka phaa. So indawo endiyilibeleyo ke yile ukuthi ndathi ke xa ndiqabana noanti wam ngeli xesha ndibuyela esikolweni ngenkani, ndahlala omnyaka kungemnandanga mani apha kulo mzi, akusekho mnandi. Ndaphela so njengoba ndisaxabana wandigxotha emzini wakhe. Ndiyakhumbula elo langa ndirhuqa ke ii-suitcases zam. Umntu kaThixo ke uyalibala konke okuhle omenzele kona. Ndayiloo ntombazana efuneka ipakishile, ndim ke ndayohlala nomnye ukhazini wam. So ndaqhubeka le yesikolo, kukhona le nto ithi awuzoyeka ufunda noba kwenzeka uzawufunda uzawuthi ugqibe. Ndaqhubeka ndafunda nje, manditsho ndandifunda ndagqiba. Ikhona ipati endinganichazelanga yona. So ukhazini wam lo ndandihlala naye kwafuneka epakishile abuyele back e-Eastern Cape ngoba wayetshatile. Babuyela nefemeli yakhe back to Eastern Cape. Umalume wam ke omnye wayehlala ePinelands, ehlala emsebenzini wakhe. So ndandidla ngovisitha ke ePinelands. Ingqona ndiyazithanda ke ezi ndawo zintle apha. Ndikhule ngumntana othanda izinto guys, andifuna uyishiya naleyo indawo. So ndandidla ngovisitha phaa ngee-weekends emzini wakhe, ndibuye laa nto. So waphela esinika imaterial nentombi yakhe uba masizakhele ke ibhangalo. Sakha ke ibhangalo phaa kwaLanga guys, salakha ibhangalo lethu. Elaa bhangalo lethu ke lalibuye linethe. Xa linetha elaa bhangalo, I was 16 years at the time ke ngoku, 16 to lo 17 lowo ndandisendihlala kwaLanga kwelo bhangalo elo. Linethe ibhangalo, ndiva ndithi ndishiye ikhaya emakhaya, ayikuba ndinakhaya, ndinalo ikhaya. But ke ndima nditsho again, Thixo wayilungisa le wayilungisa. Yayingabonakali ngelaa xesha. Guys, xa inetha imvula, le roof yale bhangalo
yayinento inerofu yeseyili, angenamanzi, incinci ibhangalo yakhona, angenamanzi to a point yoba kwakufuneka siwabambe sibeke ibhakethi apha esiswini sibambe lamanzi. Abantu belele nje thina sibhizi simane siyochitha amanzi phandle, simane siyochitha amanzi phandle. Ndinichazela ngempilo ubunzima bayo xa seyinzima. Abantu abaninzi ke baba nayo le mistake yokuthi xa benibona namhlanje bacinga fanuba impilo ivele yalula for mna okanye uThixo yonke into ndehlisele ngetray. Ndiyafuna niyi-understand into yoba andizange ndivele ndehlelwe yonke into ngetray. Ndikhule nje impilo ingekho lula. Ndiyafuna nje niyazi le nto ibimpilo ibuye ingabikho lula, but ke kuyaphileka okubalulekileyo. Ndiphilile ke nam to kule ndawo ndikuyo namhlanje. Ndiza kabe ndilishiya apha elibali namhlanje. Ngupart wam lo, part 1 wam lo ndilishiya apha. Ndizawuphinda ndibuye ndiqhubeke nebali lam. Ndisezawunibalisela zininzi ke iindaba zam, zininzi izinto ezindehleleyo ebomini, but akusenamsebenzi, ayazi akusenamsebenzi. Ya.